Croeso ato ni ar gyfer rownd erfynol I gneifwyr dros 61 mlwydd oed. Deacon Jones y gŵr lleol ar un, George Mudge o ddyfnaint ar dau, Graham Lawrence ar tri, Edgar Price ar bedwar, ei frawd o John Price ar pimp, a Brian Pugh o fyny'r ffordd. Y dyn lleol sydd o'n brysur iawn drwy'r wythnos a llan yn y cefn yn trefnu'r wyn yma ar gyfer yr holl cysadlaethau. Osi ar chwech, ond yn barod. Mae'r gnifwyr yma ar bris bore yma. Wrth I ni wylio, John Price ar ystodiau hirion. Yn troi a madre. Pwy sy'n gan yna ni fan hyn, dydwch? Yn golwg agos iawn, George Mudge ydi hwn. Fewn y fo, am ia I lwyn. Dim ond dwy mae bych yma'n cneifio. Byddan nhw'n hir o gwbl. Yr oen cyntaf lawr yn y cef, mewn munud a hanner. Un o'r ddau Price, anodd gwahaniaethu rhwng y ddau, John Price di hwn. Dipyn o dynnu coes wedi bod rhwng John a'i frawd Edgar drws nesaf. Allan o'r goes na, un neu ddwy. Rownd y penol, rhaid i'r gymffon, a lawr a hi yn cael ei berniadu yn y cef. Andrychwch ar Ken Jones, di Ken Jones, cyn bencampwr Cymru. A George Mudge, cyn bencampwr Lloegr wrth I ochr y Cymro ar saes. Ben a'i gilydd ar un a ddau. Pwy sy'n mynd I orffen gynta? Ken, neu George Mudge. George Mudge ar yw bymryn dwi'n credu. Lawr yr ochr ola na. Gawnhau yr ychydig. Uwch Ben y goes. A rawn y gymffon. A gwasgu'r botwm coch. A dim byd o gwbl ar ôl ar yr oen na. Cnifio arbennig yna, a Ken Jones hefyd wedi gorffen mewn amser cyflym iawn, 2 funud a 52 eiliad. Brian Pugh, y ffefryn lleol yn ei gap, yn ei 70au ac yn cnifio fel bachian 17. John Price wedi gorffen hefyd. Graham Lawrence ac Edgar Price ar ôl te. Byddan am yn hir. Ydywyr Graham Lawrence wedi gwasgu'r botwm. Dim ond un dyn ar ôl, Edgar Price, o Geredigion. Rhyw chydig, lawr y goes na. A gwasgu'r botwm coch, Edgar Price felly. Hifrawd o'n gwasgu'r botwm coch dros dyfo. Yn yr adiwedd, i'r rownd erfynol wych. I'r cnifwyr dros 61 mlwydd oed, y man y sied cnifio.